এতিয়া মানে এইটো সেইকাৰণে কমেণ্ট নকৰোঁ। ঠিক আছে। যোৱা, পিছত যাব। যা, লৈ যাওঁ। হ'ব, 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 এইবিলাক হৈ যাব, হ'ব। Mane, tu he jong nelitum ta pu methang asai chiklem-ik bom. Amatsi tongsekot pen ajo baji 7 ne 7 malom lo nelitum aphan birta nangpalelo, ladak kesung det api apo lapen ahemtun atum pen lapuson son pu alanglitum asopi chelongledet pu ajok nelitum dak vang pen alanglitum pen chingki chethansi api apo atum abang FIR pilo. Lapen nelitum pu alangli Paul Terang KSA Vice President Diphu District Committee lapen lapu neli rai do Sarmon Hanse alangli KNO President do, nelitum chingrumpet pensi alanglitum Additional SP Crime pen chingkilo, de lapuson son osomar atum ingbodet nangripidun tha pulo, alanglitum ta police atum aphan choro nangji, alanglitum methang asai chiklem pen apor panok hepin pen alanglitum atum imat ingnang ponlo, hala keponvek, North India mate Delhi pen kevang hala abangphu akpo, non la ajahak ke ono minor dokok amatsi. Lasi nelitum kachini ateng putangte, lahai non malom Assam alongri Karbi Anglong det, poli Assam alongri along lapuson jumput. Jasemet pen api apo lapen nelitum lapen dak police atum kacherok tok ajoine Bongaigaon railway station atum, railway station alongsi GRP atum chingki chethansi ne pu check lo. Lasi ladak along abangke possibilities do, maybe human trafficking aphan athek pu athema Assam alongri along along tin lapuson do-o jumput apotsi police atum laso aputhak abang tarlip pame nangji lapen, un-an pen ke api apo atum setame labangso aputhak kaike setame school along puno, college along puno, komat ma pensi kachelang ma, ajat ma, tuition kedam setame chelangdun kri seme athe non mo madin akai ke hinupiklo. Kopi apot ma pulo putangte lahai kachoklem mate ajahak otlangno atum abangke la keduk det keboi det kachinine atum aphan rong atok ano lapen arta kejum hek hek atum aphansi karlen lapuson do pusi nelitum arjupon long apotsi un-an pen ke api apo atum setame kachelangdun abang kacherok tok abang kenangsot apor ateng pen vangve putangte alanglitum chidun phlut ta dun nangji lapen api apo atum setame un-an pen ke parents det pu kali alanglitum a-role abangke alanglitum jirpi jirpo puman pen alanglitum setame api apo atum abangke asopi atum akesung keboi kopima kejui kedam kedo jirpi jirpo atum aphan kelang charidun aphansi itum ahin pen kachiningri padopon athe non malom Diphu along ta monit setame nang bak bomlo angtan pen lasi meme henono dokok athek mene chingvui kung ason penang apotsi lasi un-an pen ke labangso kachechere ta akenangsot athe nelitum puno lapen ladak raikom sakhi atum puno along tin amat ke nelitum langdun lap lapu un-edet. Apotsi api apo atum pen un-an pen ke kachelangdun abangsi kenangsot pusi nelitum ahin pen mathapon.